ประเทศไทยหรือจังหวัดสงขลานี่ที่สามารถจัดการโรคได้นี่มันไม่ใช่ความบังเอิญนะครับผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะครับสำคัญที่สุดมันเป็นเรื่องที่เราต้องต่อสู้กับความวิตกของคนSadao district of Songkhla province is a very important border town in Thailand. It links the country with Malaysia. Its cross-border trade value through the Sadao checkpoint alone is 300 billion baht a year. When the pandemic was spreading close to Songkhla, closing the border was one of the first lines of defense against the virus reaching its soil. Part of the equation was how to keep trade going while the border is closed. The Sadao district chief said cross-border shipments are still allowed. The trade activity at the checkpoints dropped less than 30%. The health measures are stringent. Foreign drivers are not allowed into Thailand for more than 7 hours, and they can only stay within a certain perimeter. จะมีคำสั่งสบคที่ 8 นะครับลงวันที่ 31 เขากำหนดให้ผู้ขับขี่รถสินค้าระหว่างประเทศนะครับที่เป็นบุคคลสัญชาติอื่นนะครับจะต้องกำหนดจุดที่จะเปลี่ยนตัวคนขับจุดขนถ่ายสินค้าเราก็มีการกำหนดชัดเจนมีการฆ่าเชื้อและบุคคลที่ไม่มีสัญชาติไทยเหล่านี้จะอยู่ในประเทศไทยได้ไม่เกิน 7 ชั่วโมง The border in Sadao district is not one where people can just sneak in through a natural channel. It's all fenced up. That makes it a little easier to surveil the border and to manage the quarantine of people arriving in Sadao. Since they realize that sooner or later COVID-19 will reach Thailand, they've prepared the resources, assessed what they have, what would work, what more they need, and what will be the maximum capacity of the medical facilities in the province. ตอนแรกนี่เราคาดว่าการระบาดของโรคโควิดนี่อาจจะเกิดขึ้นเป็นหลักแสนเพราะนั้นทรัพยากรที่เราเตรียมทั้งหมดนี่ผมเตรียมไว้เยอะมากนะครับห้องความดันลบที่เราเตรียมไว้เยอะมากเครื่องช่วยหายใจเราเปิดโคฮอตวอร์ดนี่ในจังหวัดสงขลาเราเปิดทุกโซนเลยนะครับ But the main concern among officials is not how to manage the resources. It's the level of understanding among the locals. How can they communicate with the public, inform them, while keeping them calm, not panic, and cooperate. สำคัญที่สุดมันเป็นเรื่องที่เราต้องต่อสู้กับความวิตกของคนต่อสู้กับข่าวลือที่เกินจริงนะต่อสู้กับข่าวลวงอะไรต่างๆมากมายการควบคุมโรคเราจะต้องเตรียมทุกระดับครับตั้งแต่ระดับจังหวัดระดับอำเภอและระดับตำบลโดยอาศัยกลไกที่เรามีและทำดีอยู่แล้วคือกลไกของอสม.ข่าวลือนี้เยอะวันแรกเนี่ยที่เกิดที่บางอาลีเนี่ยประสบหมายถึงว่าติดโรคเนี่ยเป็นบวกเนี่ยทั้งคืนเลยนะผมหูร้อนเลยเพราะว่าคืนนั้นเนี่ยรับโทรศัพท์ตลอดว่าคืออยากทราบว่าบางเนี่ยอาการเป็นบวกจริงไหมอะไรแบบเนี้ย Bang Ali was the first COVID-19 case in Sadao district. He was on a Dawah trip in Pakistan. The plan was to stay there for a year. He ended up staying there for 40 days. He finally came home on a special flight with the 35 people in his Dawah group and the other 200 Thai students in Islamabad. It was not clear what would happen once he arrived. He didn't realize he had to enter 14 days of quarantine. During the home quarantine, Bang Ali developed a fever. He kept it to himself. It was Dr. Vitun Chitmani, the director of the sub-district health promoting hospital, who found something wrong with his lung during a routine checkup. ส่วนสภาพจิตใจเนี่ยคือไม่ค่อยให้ข้อมูลอะไรผมเลยแล้วก็รู้สึกผิดว่าทุกคนเนี่ยมาจ้องตัวเองมาโฟกัสที่ตัวเองเนี่ยว่ามาจากต่างประเทศอาจจะพาเชื้อมาอย่างเงี้ยมันก็เป็นคนปิดเป็นคนไปรับเชื้อมาทำให้ชาวบ้านเนี่ยต้องไม่พอใจเป็นบางคนแหละที่จะไม่พอใจไม่ให้เข้าบ้านมีบ้างก็ตอนว่าคิดว่าถ้าว่าเอากลับไปก็มันดีมีความคิดว่าจะตายไหมเนี่ย แต่ว่าอาการมันยังไม่รุนแรงก็
มีถามตัวเองว่าจะตายไหม Then there was a rumour that the whole village were infected. Even Dr. Vitun saw fewer patients coming in to see him. People were scared. Tapo villagers were shunned. Bangali's wife had to close her food stall for 2 months. คนในชุมชนก็เริ่มหวาด หวาดระแวงกัน อย่างเราก็ขายของเขาก็ไม่มาซื้อของเราไง ค่ะก็เลยหยุดขายไปเลย2 เดือน หรือว่าคนในหมู่บ้านติดเชื้อบ้างอะไรบ้างแบบเนี้ยคนในหมู่บ้านจะออกไปนอกหมู่บ้านเนี่ยเขาก็รังเกียจจนผมเนี่ยคือต้องทำอะไรสักอย่างแล้วผมก็เรียกอาวุโสในหมู่บ้านเนี่ยมาประชุมอีกครั้งหนึ่งว่าผมจะพูดในแนวไหนเนี่ยให้คนด้านนอกเนี่ยเขาเชื่อใจแล้วไว้วางใจว่าโรคนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นกับทุกคนมันก็ไม่ได้ติดกันแบบอย่างที่เขาลือกันนะถ้าเกิดว่าเรารู้จักป้องกันเนี่ยมันจะเป็นสิ่งดีมากที่สุด The story of Bangali ended well, though. The village head and the director of the sub-district hospital organised a small event to welcome him back to the community. They called it Bangali's Freedom Day. It sent a message to the villagers that Bangali is not infectious, and to Bangali that he is welcome. Meanwhile, across the border in Malaysia, even though Thailand closed to foreigners, the country welcomes Thai citizens back with strict guidelines and regulations. It is the consulate's job to make sure people have the correct information. Besides officials from the Foreign Affairs Ministry, there are also Thai volunteers in Malaysia to help people who want to come back to Thailand through the process. Piwadi Sinpoon is a 38-year-old housewife, married to a Malaysian with 2 children, 12 and 15. And she's been living in Malaysia for more than 10 years. She used to come back and forth easily. She saw the situation in Thailand was much better than where she was. People here are allowed to move more freely, while most economic activities in Malaysia are restricted. Her children are Malaysian nationals. She thinks things could get complicated if she brings them back during this crisis. นานค่ะกลัวกลับบ้านแบบว่ากลัวกลับมาแล้วเข้าไปอีกไม่ได้ใจหนึ่งก็อยากกลับใจหนึ่งก็อยากก็คือแบบว่ากลัวเข้าไม่ได้ก็เลยตัดสินใจนั้นอสม.ทางสถานทูตไทยให้แบบว่าคนไทยแบบติดต่อแล้วก็ปรึกษาก็ให้อสม.ลงทะเบียนแล้วก็ทำให้ทุกอย่าง As I mentioned earlier, there are 2 main things. First, how to distribute the correct information to the Thai community in Malaysia so that they have right information so they can decide whether they want to go back to Thailand or they want to stay. The second one is the people who decided to stay, how we can help them or assist them to make sure that they can live in Malaysia or survive in Malaysia, throughout the period of pandemic. Piwadi was categorized as a PUI, or person under investigation, which means she's not in a high-risk group. For the next stage, she has to be in state quarantine for 14 days, during which she would have to take 2 COVID-19 tests. Sadao has turned the hotel by the border into a state quarantine facility. It started off as an isolation hotel. The initial idea was to accommodate even COVID-19 positive patients, but then the locals were very concerned. So the decision was made to accommodate only the PUI, whose first test result is negative. Soho was the first hotel to welcome the idea. They learned from a hotel in Hatyai district, then adjusted the measures to suit their facility. There are always doctors and nurses from Prince of Songkhla University on site to ensure every procedure is safe and secure. Every official in Sadao trusts the measures. They believe as long as they stick to the guidelines, their hometown will be safe. They know it's up to everyone to always be prepared and be consistent. Though the pandemic is still ongoing across the globe, Sadao has not seen a locally transmitted case in over 7 months.
There was a turning point for health officials and immigration police in Sadao when 2 of the immigration police officers at the detention centre tested positive for COVID-19 in April. The incident sent over 100 officers into 14 days of quarantine. A few days later, 42 illegal immigrants detained in that centre tested positive. This forced the officials to come up with a solution. Dr. Suwatwiria Pongsukin was the one that got a phone call. He's a director of the Somdet Pra Paromrachani Natawi Hospital. He was given 2 preconditions: that it had to be inside the walls of the detention centre, and that it can do anything but cannot let anyone die. Dr. Suwat had only a couple of days to make the field hospital happen. The first one in Thailand since the outbreak. He said, first things first, assess the existing resources, then go from there. ข้อมูลเรามืดมนอ่ะเพราะนั้นเลยเป็นที่มาว่าผมก็เลยบอกผู้ใหญ่ว่าถ้างั้นผมขอลงวันเสาร์เลยแล้วก็นัดน้องๆเขาทีมงานมาประเมินแล้วก็เตรียมการเอารถโมบายเอ็กซเรย์เอาทีมมาเจาะเลือดทำอะไรเพิ่มเติมก่อนเลยสรุปง่ายๆคือว่าสุดท้ายเนี่ยต้องมาเซตเป็นโรงพยาบาลสนามอยู่ข้างในเป็นหลักเราก็เอารถเอ็กซเรย์มาจัดการเลยเอ็กซเรย์ทุกคนไม่ว่าบวกหรือลบเพราะว่าในหลักการแล้ว47บวก42เนี่ยเราต้องคิดว่าเขาโพซิทีฟทั้งหมดแล้วเราเวลาเราฟิล์มเสร็จเนี่ยเราไม่อ่านเองเราส่งให้อาจารย์ที่หัดใหญ่ที่มอเป็นคนอ่านจะได้ชัวร์ The field hospital inside the detention centre was in full operation with a full complement of doctors and nurses for over 20 days. The detainees were treated as any other patient. The difference is just that they were not in a hospital building. Since the detainees were fasting for Ramadan, they couldn't take the normal dosage of medication on the normal schedule. The doctors had to work with the immigration officers as to when and how to administer the medicines. As soon as the medical team was sure that there was not going to be a new cohort, Dr. Suwat began the process of transferring the facilities to the management of the immigration department. เรารู้แล้วว่าการเซตโรงพยาบาลสนามเนี่ยเพื่อทำให้เกิดความมั่นใจว่าคนอยู่ข้างในเนี่ยอยู่รอดปลอดภัยแน่และเรารู้แล้วว่าโดยสัพพะกำลังที่เรามีเนี่ยเราไม่สามารถอยู่ยาวได้คนส่วนใหญ่ที่อยู่ในนี้เนี่ยเป็นคนที่มีอาการน้อยหรือไม่มีอาการเพราะฉะนั้นแน่ๆใน5วันแรกที่เราให้ยาเนี่ยหมอต้องอยู่พยาบาลต้องอยู่เพราะว่าเขาอาจจะมีผลข้างเคียงของยากินแล้วอ้วกกินแล้วปวดท้องเราต้องมีระบบรองรับแต่ก่อนที่เราจะส่งมอบพื้นที่ให้เขาเนี่ยเจ้าหน้าที่จะต้องผ่านการเทรนนิ่งทุกคนการควบคุมป้องกันการติดเชื้อการจะใส่ชุดอะไรระบบการคอนซัลท์กับโรงพยาบาลเรื่องการจัดหยูกยาเรื่องการจัดโซนนิ่งอะไรทั้งหลายก็คุยกันแล้วก็ส่งมอบพื้นที่ให้วันที่ 19 The first field hospital was set up in 3 days. On May the 2nd, there was another cohort inside the detention centre. Dr. Suwat and her team took only 3 hours to set everything up. It's not a coincidence, the success story of Sadao. It took a lot of effort and cooperation from every part of society. It took a lot of communication, of consistent and correct information. It took a great deal of care and responsibility from everyone involved. It took trust. Everyone has to trust each other that they will be at their best performing their responsibilities. Everyone has to trust that the designed measures and procedures are there to protect them. ประเทศไทยหรือจังหวัดสงขลานี่ที่สามารถจัดการโรคได้นี่มันไม่ใช่ความบังเอิญนะครับผม สถานการณ์นี้คนไทยทุกคนเนี่ยมองว่าตัวเองมีบทบาทมีงานที่ช่วยกันคือต้องเริ่มต้นจากแต่ละคนก่อนคล้ายๆว่าเขาคอนเซิร์นร่วมกันว่าเป็นปัญหาร่วมกันของผู้คนในสังคมความร่วมมือนะครับผมถ้าเกิดว่าทุกคนไม่ให้ความร่วมมือเนี่ยความประสบผลสำเร็จเนี่ยยากครับยากชาวบ้านต้องมีความรู้ด้วยว่าโรคนี้เนี่ยมันก็เหมือนกับโรคอื่นที่มันเกิดขึ้นได้แล้วก็มันต้องหายได้เหมือนกันแต่แนวทางเนี่ยเราต้องมาช่วยกัน But this war with the novel coronavirus is not over. Yes, Thailand is being praised for how the country has handled the pandemic so far. But there will be at least another 6 months until a vaccine is broadly available. Until then,
Everyone just has to keep their guard up and trust the measures. คิดว่าเป็นสิ่งที่เราคาดหวังได้แต่คงต้องใช้เวลาไงเพราะฉะนั้นผมยืนยันว่าสิ่งที่ดีที่สุดวัคซีนที่ดีที่สุดก็คือการที่ประชาชนปฏิบัติตามเขาเรียกว่าสาธารณสุขเรียกว่า DMH นะฮะ DMH ก็คือ D ก็คือ distancing ไงการเว้นระยะห่างนะครับทางสังคม M ก็คือ mask wearing นะก็คือการสวมใส่แมสหน้ากากอนามัย H ก็คือ hand washing ไงนะก็คือการล้างมือเนี่ยอันนี้คือวัคซีนที่ดีที่สุดแล้วก็สามารถป้องกันได้